Kita ngelabang. Nggak, sok ah. Sok, sok, sok. Sok breaker. Kok saya jadi begini ya, belum latihan aja ya. Saya mau sehat begini, bukan mau begini-begini. Iya, ini pemanasan, pemanasan. Ya, mempengaruhi loh. Ya. Pelatihnya begitu, kita yang mau dilatih bagaimana? Bagaimana mau jalan begini? Mas, saya di sini sudah 70 tahun, 60 masuk, keluar 10 gini. Geus geus latihan wae. Akri diajarkeun naon eta namina warming naon warming up gitu. Coming soon, bukan? Warming up, pemanasan gitu. Oh, iya. Eleuh eleuh batin gabal gabe. Ya, oke, ayo ayo. Hiji hiji naon ke? Enggak, gua ngeliat leher lu kayak perkutut. Oke, nya hiji hiji, Hiji, dua hiji. dua. Pakai bahasa Indonesia aja dah. Gak enak kan ngomong hiji-hiji gitu. Iya, kedengarannya kayak biji-biji. Gitu. Gak enak. Oh iya, oh, oh. Maksudnya biji matanya. Biji mata, biji kaki Iya, gitu, biji mata kaki. Iya, iya. Iya. Ah, ngeles ya. Iya. Saya gimana? Hah? Saya. Ya di sini atuh. Kamu di sana Senayan nyabut rumput. Oke, ya. Ayo, ayo. Siapnya, siap, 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 siap atuh. Ya. Naon atuh? Atuh, heuh, ini begini Siap. udah siap. Emang Ya. kita pramuka apa? Ayo. Satu satu. Satu satu Habis jadi satu berapa sih? Dua, Oh, dua. dua. Satu satu. Dua, dua. Dua dua. Wah, saya mau dari TK diajarin. Hitung gitu. Salah, nggak usah hiji-hiji. Ini kan Maksudnya? yang dilatih orang tua. Ah, ah. Nah, siap, ntar dua langkah mati lagi. Gimana? Gini. Tap, tap, tap. Tip, tip, tip. Tup, tup. Gitu. Iya. Oke. Oke ya. Tap tap tap. Tip tip tip. Iya. Tup tup. Oh Iya. iya enak. Oh, bisa Tup. bisa coba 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 coba. Iya. Iya. Ayo. Coba. Iya. Oke. Ayo ngomong sendiri. Tap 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 ke kiri, terusnya tap tip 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 ke kanan. Kanan, tup, tup, tup. Hantam sama tahun, jeger. Ayo, ayo, ayo. Tap, tap, tap. Ayo. Tip, tip, tip. Ah, ah. Kompo karaoke. Lagi pakai tap, tap, tip, tip. Pemanasan mah begitu ya. Oke, kalau gitu coba saya mohon diiringi dengan musik wae-nya, diiringi musik ya. Mohon, mohon. Ah, ah. Mohon, mohon. Oke, wae ada yang masuk mah suruh jangan dulu ya. Iya, Oke, iya. musik mulai tolong dong. Aduh, gimana? Ayo. Ikutin. Iya. Heh. 一彩虹年。 Ikutin. 他的没有情，就好像两条 Cina ini lagunya ya? Ini di Hong Kong nih. Hongkong apa gelodok nih? Yang bener. Asmara yang dahulu pernah kiamat. Lain lagi. Lagunya kok begini sih? Salah, salah. Maaf, weh. Sorry. Matiin, matiin. Salah, aduh. Maaf, sorry. Sorry. Laganya sih kayak anak senam bener, lagunya kuku kuku. Maaf salahnya. Aduh, eleh, eleh. Ah, mangga ayo latihan. Enak kan yang itu. Ini ngangkat. Dudi dam dam, dudi dudi dam. Oh iya. Dudi dudi dam dam, dudi dudi dam. Kamu makannya apa? Toke. Ya, sudah ya. Latihan tadi Latihan udah. ngangkat-ngangkatnya kapan? Oh, ngangkat-ngangkatnya nanti. Sekarang warming Ayo harus buru-buruan dong, soalnya besok orang tua saya mau pindahan. Apa? Kasih syarat. Masa Masa mau pindahan sekarang mau latihan maksudnya apa? Ya kalau suruh angkat ini segala buklet nggak kuat gimana malu kan? Ayo dong angkat-angkat kawan. Iya, saya juga pengen bisa nih. Mau bisa? Saya pengen badan gede. Oh, mau badan gede. Iya, kalau udah badan gede kan enak jadi kulit Tanjung. Ya, gampang lah pokoknya. Ya, sekarang latihan. Weh, Mas masuk masuk masuk. Apa kabar? Baik. Ini bawain orang lagi senam kayak orang tani. Gimana, Mas, latihannya? Wah, tahu kacau banget nih, Dek. Ya, buaya dimakan dulu toh. Jangan manggil Mas dong, Papa. Papa. Papa, Hai. lalu kita tujung. Mas, Hah? perlu diketahui, Mas. Istirahat dong, masa olahraga mulu. Makannya kapan? Ya, makan sih makan, tapi Urusin burung yang di sana, Dek. Ini belum apa-apa udah dikasih ketimun. Melambangkan satu hal yang tidak baik. Ayo, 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 pada nonton sini, Dek. Mas, Hah? ini kan kita makan latihannya, latihan ya. Mohon, mohon. Latihan gitu, itu tidak boleh yang namanya makan sembarangan. Tidak boleh. Sembarangan gimana orang dibawain dia Nah, sembarangan. kalau mau ikut makan aja. Kecuali saya makan di got sembarangan. Ya, Ada vitaminnya kalau pengen badan bagus. Pertama, cuci tangan sebelum makan. Kedua, cuci mulut sebelum minum. Ketiga, cuci kaki sebelum tidur. Keempat, adik bayi harus dikasih air aki. Papa mau uci angan uang anangan. Kotor. Apa, Mas? Apa? Saya kalau sama istri saya itu manja. Ah, gimana itu tadi? Apa ingin uci angan, angannya otol. Mas, maksudnya? Saya mau cuci tangan, tangannya kotor. Nggak makan oci-ocat. Enggak. Kenyacet, Papa. Entok ini. Entok ini. Entah nganten anak-anak yang sama samanya. Apaan? Kagak ada artinya. Mata kenyit, mata kenyit. Ayo olahraga lagi dong. Ini nggak dimakan. Ini model terbaru loh, piring sama sendok. Tuh, Model terbaru apa? Belinya di Amerika. Iya. Itu apa si Minta Johnny airnya nanti ya. Iya. Minta airnya. Kan model terbaru katanya. Kalau model yang itu Tahan dulu. Hei, ini sebenarnya buat apa? Cuci tangan. Nggak mendidik banget. Nggak boleh gitu. Oh, betah sama dia? Kalau saya ini buat cuci tangan. Oh, Buat minumnya? Termos. jangan bingung, jangan bingung. Dia tidurnya aja di pinggiran kolam. Ini apa, Dek? Apa ya? Apa? Ini pecak curut. Ih, hei, Tahan dulu. Rumah tangga lu horor amat. Itu nasi. Masa sih orang olahragawan makan sama sambal doang? Gimana ada gizinya? Ini biji. Lalap ikan cere mana? Ikan cere. Wah. Saya kira pepesan. Tuh, matanya tuh. Nah, itu ikan. Eh, lu hargain dong istri lu Bukan capek-capek apa-apa ini masak. dibuntel-buntel kayak pepesan daun. Ah. Ogah. Tuh, saking setianya tuh. Apaan dicolokin semua? Oh, terima kasih. Ini ikan yang di akuarium ya? Ya, si tolen goreng. Ini ikan siapa? Ikan saya Oh, ikan di mana? yang di akuarium. Goreng. Ya udah. Saya kan lihat ada ini tandanya tai lalatnya tuh. Lagian siapa suruh nggak ngasih uang belanja? Nah, loh, jadilah suami yang bertanggung jawab terhadap rumah tangga. Muka doang jelek. Tole, tole. Namanya siapa? Si Tole. Itu ada dua. Si Tony juga, si Tony ya? Ah, iya. Ini timunnya juga nih makanan si Agus. Udah simpen aja deh, Ma deh. Ya, Tole nggak tega. Papa deh. Ikan namanya Tole. Kata dulu. Emang ikan ada namanya tole. Kalau misalnya kucing, anjing cukup namanya Dapi, Arwana. Tole, arwana. Masa itu ikan gituan tole namanya? Tole, tole. Terus gimana? Udah. Lagi. Sekarang latihan lagi, ayo latihan. Saya mau angkat ini dong. Mau ikut? Ayo, sekarang latihan barbel. Mbak, ikut latihan aja Mbak ya. Ikut latihan aja Mbak di sini Oh, Mbak. Dibawain makanan gak dimakan. Ayo. Oh, marah-marah dah Marah-marah lu. lu, ayo. Ntar dibawain anjing nggak digonggong. Kalau nggak mau makan biar saya yang makan. Tuh kan. Ya emang biasanya kamu yang makan. Kamu siapa lagi? Ayo udah, Mbak, ayo Mbak, waktunya udah habis Mbak. Ayo Mbak, saya mau Saya mau angkat barbel dong. Ya mau ikut. Ayo, boleh. Kali-kali sehat. Ya, boleh. Kayaknya Ya. berat juga ya. Ya, satu, Ini tau anda berta bau cumi. ya. Satu, dua, Tiga. tiga ya. Ah, terus nah bagus ya. Sah. Terus, belum. Weh, Ya, nggak ya. sangka. Wah, Aduh. Tali sepatu copot. Eh.